Martangiang ma hita. Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Amanta dohot na sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Hata ni Debata di hita i ma na tarsurat di 1 Timoteus bindu 1. Mamungka ma i ayat 12 sahat tu ayat 17. Mauliate hudok di na margogoihon ahu, i ma Kristus Jesus Tuhanta i. Ai dietong do ahu haposan umbahen na dipabangkit ahu gabe parhalado. Panginsahi do ahu najolo jala pangalili jala siulahon gogo. Alai dapotan asi ni roha do ahu, ai ndang huboto na huula i tagan so porsea dope ahu. Alai gabe lam sumurung do asi ni roha ni Tuhan i manang haporseaon dohot holong ni roha di bagasan Kristus Jesus. Haposan jala sandok taujalo do hata on, nunga ro Kristus Jesus tu portibi on paluahon angka pardosa. Ai sian angka i do ahu na parjolo. Alai ala ni on do umbahen na diasihi ahu, naeng jumolo marhite sian ahu patuluhon ni Kristus Jesus sandok lambas ni roha i, bahen tiruan di angka na naeng porsea di Ibana di hangoluan na saleleng. Alai hamuliaon dohot hasangapon salelengna ma di Raja na so marmula i, i ma Debata na manongtong, na so dapot idaon, na mamunjung i. Amen. I do sahatna. Huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Songon topik ni minggunta on mandok mauliate siala asi ni roha ni Debata, mengucap syukur atas kasih karunia Allah. Somal do tadok di hamu angka dongan sahaporseaon, jolma na dumagol di portibi on, i do na so mamboto mandok mauliate. Manusia yang paling menderita dan paling mengerikan adalah saat manusia itu tidak tahu bersyukur dalam hidupnya. Laos gabe sada tudu-tudu do i songon na pinasahat ni si Timoteus na niajaran ni si Paulus, songon Paulus mentorna. Alani si Timoteus mangalehon sada pangantusion jala sada hataridaan ni halak na porsea, bagaimana kita bisa mengucap syukur, menyembah Tuhan. Didok nangkaningan i, i ma marhite na mandok mauliate, mananda pasu-pasu. Kita harus selalu ingat akan korban Kristus supaya kita tidak sombong, supaya ada i ma nangkin penghiburan dalam diri kita, dan sekaligus juga mengingat dia ma i pasu-pasu ni Debata. Alani i di hamu angka dongan sahaporseaon, Paulus memberi, mangalehon sada nasihat na luar biasa tu si Timoteus supaya ia mengambil pilihan yang benar dalam pelayanannya. I do na taida di 1 Timoteus 1 ayat 12 sahat tu ayat 17 i. Na parjolo naeng tangkas do dohononna i ma ngolu na mandok mauliate, mengucap syukur, i do na parjolo. Mengucap syukur i do tangkas dihatahon dison gabe sada ajakan hidup berdasarkan dia ma i di bagasan ngoluna. Bersyukur adalah salah satu sifat karena Tuhan menyelamatkan dan memberikan berkat bagi kita. Alani molo didok mengucap syukur, tontu sahali bersyukur nangka na nijalona sian Debata. I do umbahen na di bahasa Indonesia luar biasa do molo didok hata bersyukur berarti rasa berterima kasih. Berterima kasih kepada Allah karena ia menyatakan dan ia lega dan ia beruntung dan ia berbahagia. Mengucap syukur berarti mengungkapkan rasa terima kasih kepada Allah karena perasaan lega, beruntung dan senang. Gabe boi do mambahen ibana i ma nangkaningan i pataridahon ngoluna na tongtong hot di bagasan haporseaon. Na paduahon naeng ajaran ni turpuk on do hita, i ma halak na bersyukur nangkaningan i, dia akan tetap berdoa. Dampak dari bersyukur i ma hidupnya tentu akan rajin berdoa. Ala martangiang i do gabe sada patokan, gabe sada membuktikan halak na optimis bahwa ia mengenal Tuhan, bahwa ia berdoa dengan segala kerendahan hati, semua apa yang dia miliki itu adalah dari Tuhan. Na patoluhon, bersyukur na naeng dohonon ni si Paulus tu si Timoteus tidak menjadikan hidup kita khawatir atas segala kebutuhan kita. On do na naeng ajaranna hita. Alani aha? Boi do karena kekhawatiran dohot holso ni jolma i gabe dao hita sian Debata. Memang sai tadok do manusia i do halak na holsoan dohot na khawatir. Manusia i do halak na holsoan manang na khawatir, itu adalah sai tadok do normal do i. Alai anggo hata ni Tuhan Jesus na di Matius 6 ayat 25 i, jangan kamu khawatir. Perhatikanlah burung-burung di udara, yang tidak mencangkul, yang tidak bekerja, tapi mereka diberikan hidup. I do umbahen na didok tu hita, serahkanlah hidupmu kepada Tuhan. Apalagi nang di Pilippi 3 i dohot di Pilippi 4 i, agar kita jangan pernah khawatir. Molo si Petrus mandok, pasahat ma saluhutna holsom tu Jahowa. Marhite i do berengonta, molo halak na maol bersyukur dan bersukacita, maol do i, i ma nangkaningan i mananda jala dalam hal kepuasan hidup. Alani aha di angka dongan sahaporseaon? Ala bersandar marpangunsandean tu pingkiranna do ibana. Boi do gabe madabu halak i ma nangkaningan i tu keserakahan. Molo nunga adong keserakahan, tontu sahali di keserakahan i do berengonta ma gabe padao hita sian Debata. I do umbahen na diajari si Paulus tu si Timoteus bahwa dia harus mengalami hidup yang bersyukur, berjuang sampai garis memiliki hati yang murni. Asa molo didok berjuang dan memiliki hati yang murni, na naeng pasahaton ni si Paulus tu Timoteus, karena ia merasakan pelayanan yang dilakukan merupakan satu kepercayaan dari Tuhan. Melayani Tuhan dengan tulus, gabe unang adong keserakahan. Dengan ketulusan itu boi ma nangkaningan i menjadi sebuah kepercayaan. Gabe sada pelayanan sian tulus ni roha, holan pasangaphon kemuliaan Tuhan dan bukan untuk kemuliaan kita. Na marlapatan do i manghobasi, melayani Tuhan, membantu orang lain, hanya satu tujuan kita adalah untuk kemuliaan Tuhan. Alani panghobasion songon na si Paulus Timoteus, mari kamu melakukan pelayanan itu yang kamu lakukan satu kepercayaan dari Tuhan. Sian Debata do i. Unang adong hita na seraka, unang adong hita na manggulut hasangapon i. Na patoluhon, on ma las parpudi, diajari si Paulus tu si Timoteus, Tarlumobi ma on mengakhiri di ujung ni taon on, mandok mauliate siala asi ni roha ni Debata, karena pelayanan yang kita lakukan merupakan bentuk hasatiaonta be tu Debata. Hidup ini adalah pilihan. Melayani Tuhan harus pilihan. Melayani Tuhan harus menjadi berkat. Melayani Tuhan harus dengan tulus, dengan iman, dengan haporseaon, harus dengan kesetiaan. Ini harus kita buktikan. Asa molo dijou hita songon si Timotius, walaupun ia muda, tapi melayani Tuhan dengan tulus harus dilakukan dengan semangat kesetiaan yang totalitas. Lam marlapatan do i, jangan setengah-setengah hati. Ingkon sian tulus ni roha do. Sian haporseaon do, kerendahan hati, dari ketulusan hati. I do, baen nangkin didokkon nangkin, dari ketulusan hati itulah harus kita mau dengan ketulusan itu, dengan pilihan kita hidup kita ini untuk melayani Tuhan. Disi do berengonta nangkaningan i bersyukur dipanggil menjadi pekerja dan menjadi pelayan Tuhan. Alani i ma di hamu angka dongan sahaporseaon, tung diigil turpuk on do sian hita. Bagaimana kita akan melihat di bagasan ngolunta on gabe boi tarenungkon, boi taida, siapakah saya di hadapan-Mu, Tuhan? Siapakah kita di hadapan Tuhan? Molo dipangke Debata pe hita manghobasi amang dohot hamu inang, bukan karena kemampuan dan kesucian dan karena kehebatan kita, tetapi Tuhan tidak memandang. Tapi Tuhan memilih orang yang Dia mau Dia pakai untuk melakukan kehendak-Nya. On do na naeng berengonta di ngolunta na bersyukur. Bersyukurlah karena Tuhan memakai dan memilih kita sebagai hamba-hamba-Nya dan menjadi orang pengikut Kristus yang setia, yang mampu mempertahankan imannya. Amen. Mauliate ma di Ho ale Tuhan Debata marhite hataM na badia i. Amen.